noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. Me tagi e manumanu ena veiuluvatu o Namasi Isilei, na sere nei Noa, cagi tu e vei mai Cikobia. Ni bula vinaka na wekada ni sa sema rawa tiko mai ena noda gauna oqo na vatavata ena Radio Bula Duavata San Francisco, ni kauti keda vata mai. Dou yadra mai Niusiladi, Aotearoa, kia ora. Dou bula vinaka, dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Wellington, mai Waikato, mai Okaladi, bula vinaka, ni bula vinaka. Bula vinaka Tokona, kei ira na wekada era vakarorogo tiko mai Australia, dou bula vinaka Laveti mai Wagga Wagga, New South Wales, o Francis mai Canberra, ni bula, ni bula vinaka na wekada na vakarorogo tiko mai ena ra, mai Perth na koro turaga kei Western Australia. Kemudou na tiko mai na Top End, Northern Territory, mai Darwin, na dou bula vinaka Kaitani, kei iratou na nomuni lawalawa, ni bula vinaka turaga mataqali, ni yadra, ni yadra, ni yadra, ni bula vinaka. Ena wasa Pasifika mai Majuro, na turaga tauvu Epeli Botea na Kadavu eka, muru sa bula vinaka beka, muru sa bula vinaka. Qatua ni masi e ciwa, ena ceva ni cagi. Vinaka vakalevu ni sa tu ena veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai Laila Cakaunivalu, mai na yatu Tokelau, kei Torika Tinai, mai na yatu Kuka. Ni da vakarorogo ka da veivakabulataki mai veikidavaki ena Radio Bula Duavata, eda sa kidavaki vuravura. Ka da rogoci tale ga kina ena noda iwase ni gauna oqo na vatavata ena veisiga. Vinaka vakalevu na sema. sema tiko mai edaidai. Dou bula vinaka Richard Matanababa, na vanua vakarorogo tiko mai kina mai Bolatagane. Bula vinaka, bogi levu sara tiko mai na yasayasa qori. Vinaka vakalevu kemudou na vakarorogo tiko ena Midlands. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu tale ga na vakarorogo sara tiko mai Alaska ena siga levu edaidai. Sa dua na vanua vakayawa. Io, oya na vanua e veisemati kina ka veiwekani kina na vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Dua tale mada na noda sere. Talaci yani na iloloma mai na idromudromu ni siga. Vakavinavinaka vakalevu vei iratou na Black Rose. O era sa baci tiko tale ga qo na veimatasere me ra vakamarautaki keda yani, era vakatarataka tiko na noda vatavata ena Radio Bula Duavata. Ena gauna e Viti sa siga Vukelulu, mai keri na vanua ni vakarorogo tiko mai kina, ni kila tiko ga ratou mai na Yatu Kuka, ratou sa tukuna mai. Qo se yakavi tiko ni siga Tusiti, daumaka, daumaka na bula. Tusiti se Vukelulu, Vakaraubuka se Moniti, eda sa sema tiko ga ena Radio Bula Duavata San Francisco. Baleta ni kauti keda vata mai. Bula vinaka, sa tekivu yacoyaco mai. Era bini kasauru mai qo na itukutuku kei na vakanuinui vinaka. Tai Samu mai na Nabou Pine Station, Dolavina. Kena koya na lemamu marau, sa qai luvu vina sara tu ga koya na uca. Marau na tavioka, marau na vikoacola, vinaka vakalevu Tai Samu, ni o ni sa marau ga, sa marau tale ga na Radio Bula Duavata San Francisco. Mereoni Rakaso, ni yadra, yadra Kaminivoi, a dua na itukutuku vakadomobula ni vakaraitaka tiko mai na noa, e. Ia, sa vinaka na nomudou soli. Sa tama ni soli vakaitamera, sautu na vanua, e. Kaminivoi, veinanumi tu yani na lewe ni koro na Kalou Macuata. Era tu ena veivanua ni cakacaka ena veiyasai Viti vuravura. Ni bula vinaka. Ratu Eneri Draunidalo, dua na yaca qo. Ratu Eneri Draunidalo. O, na turaga ni Lovoni, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, sa dede sara. Sa dede sara. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni, Ratu Eneri. Ena siga edaidai da qai mai sota. Vinaka vakalevu na mai veiwekani ena Radio Bula Duavata qo e San Francisco. Torika Tinai, ni sa bula vinaka, yakavi tiko ni siga Tusiti qo ena yatu Kuka. Katakata vinaka tu qo na draki. Cila vinaka tu qo e yadi matanisiga. Vinaka vakalevu Torika. Yadra, bula vinaka. Waisea Bushanti. Bula re tau. Sema tiko yani qo ena Nawi Island, Savusavu. Loloma yani, loloma yani, loloma yani. Vinaka vakalevu. Tomu Cavalevu. Vinaka noqu itau. Vinaka vakalevu. Io, bula gone, io, bula vinaka. Tomu Cavalevu, Ratu Eneri Draunidalo, io, vinaka vakalevu. Soata Kesa, cola vina, cola vina Soata, cola vina. Vakanuinui vinaka tu yati mai Kese, mai Naviti. Cola vina ena Udeude Levu, ena yatu e Sawa Balavalavu qai Bukama. Cola vina. Ni bula vinaka Soata Kesa, kemuni na sa sema rawa tiko mai ena siga levu edaidai. Vata kei Ratu Eneri Draunidalo. O sa baci basika mai qo na nodratou itukutuku mai na PWD e Walu Bay, ni yadra totoka na veiqaravi qo e Walu Bay, PWD mai Suva ena koro turaga. Vinaka vakalevu Eroni Ratavola. Vinaka vakalevu Ratu Eneri, qo na nomuni votavota ena siga levu edaidai. Na iVakaLaqau mai na Radio Bula Duavata e San Francisco, kauti keda vata mai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916 349 6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916 349 6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni, oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. E bula vinaka Ratu Eneri Draunidalo, vakabula tale mada vua na cauravou oqo. Dede sara. Au qai taura tale e dua na nona itukutuku. Vakavinavinaka tiko yani, bula vinaka noqu itau. Nuitaka tiko ni dua na siga vinaka ni veiqaravi nikua. Tori Katinai, vinaka vakalevu na nomu itukutuku, sa yacori rawa tiko mai na nomu itukutuku ni yakavi ni siga Tusiti tiko mai keri, mai na yatu Kuka, katakata vinaka tu qo na draki. Yadi matanisiga e matadredredre tu qo mai na yatu Kuka vei iratou na ilawalawa nei Tori Katinai. Waisea Bushanti, bula re, bula re tau, sema tiko yani qo e Nawi, kalougata. Na yanuyanu totoka, e toka ena baravi kei Savusavu, ena vualiku ni noda vanua. Eroni Ratavola, totoka tiko na veiqaravi ena Walu Bay PWD, vinaka vakalevu, vinaka tale ga vakalevu, Tom Tavalevu, na vakabula e lako tiko qo vei Ratu Eneri, ni sema tale ga mai kina, io bula gone, Soata Kesa, cola vina, cola vina, cola vina. O Soata Kesa, vakanuinui vinaka tiko mai na koro Kese, ena Viti, ena yatu Yasawa. Qai Bukama ena yatu Yasawa, na lewe Vinomi na Vibulou e. Vakanuinui vinaka na yatu na Udeude Levu. Emele Katam, na yadra vinaka vakarorogo tu yani qo, Emele vinaka vakalevu na vakabula tiko mai na Vunivi na Viti Levu Bay. Totoka na baravi yani, da cabeta yani ena lori ena gaunisala ena yasana i mawi, da qai rova sobu ena yasana i matau. Totoka vakaoti. Noa Seniloli, Gora, bula vinaka Gora. Noa Seniloli, na qase vakacegu. E bula vinaka vakayadra tiko yani ena mataka nikua. Beliki Raitoma, katakata vinaka tu na siga qo Hamilton, mai New Zealand. Rogorogo vinaka tiko mai na bula duavata. Vinaka vakalevu Meliki. Didi Riawa, era na yadra kai. Era na yadra. Salaseini Kaci, a cola vina Rigi. Na Waikui Mataika, bula vinaka tau, bula vinaka. Ula Rokolaqa, Maseki, ia, cola vina. Era tiko tale ga qo na matavuvale na yavu lagilagi, era tu ena veivanua e Viti, ena veivanua tani, vinaka vakalevu Maseki. Ni o ni sa vakabula tiko mai Ula, ni sa vakabula sara tiko ga i vuravura. Saurara, Qeramoto, bula vinaka, ni bula vinaka, e dede sara da qai veirogoci, e, vinaka vakalevu. Tukuna tiko mai o na wekada qo, se ka lailai, e dau fenetaka na nomuni dau se tiko e, ena gauna ya, e. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Vakanuinui vinaka tiko yani qo ena vale ni cina e Lami, ni na Kalou mana tiko ena veiqaravi mai na tai ni vanua qori. Vinaka vakalevu, kemuni tale ga mai na tai ni vanua qori. Pasipa Nene Levu, bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na veiwekani, Sala ni Yatadi Kawa ni yadra mai, ni yadra, marama naita, bula vinaka. Vakanuinui vinaka tiko yani ena siga vinaka nikua. Koi ni guilecavi na marama kei na turaga nasi, duidui na veivanua era veiqaravi kina, qo e vuravura taucoko. Sega wale ga ni veivale ni bula na vale ni wai e Viti kei Rotuma. Sa vuravura, sa vaka tale ga kina vei ira era sa vakacegu ena cakacaka, me vakataka na wekada oqo. E veilomani tiko ga vakalevu, e dua na itatau vinaka, e da veilomani tiko ga vakalevu. Vei ira era sa vakacegu ena cakacaka, me da vakanuinui ka da veisemati tiko. Tagilala Waqavonovono, au na qai cavuta yani na nomuni vakabula ni oti na sere oqo. Sa matata tu vei iko noqu Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavitaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Kila. Eda na ka au raica tiko qo na vakawelewele. Qo. Sa vakaweleweletaki keda o Setani, na cava qo? Na cava qo? Ai, dou sa galu tiko. Na cava qo? Talevoni mai vei? Talevoni, dina ga ni talevoni, qo dua na device ga ni Setani sa soli vei keda. Sa sega na ka qo, sa sega na bula. Yali ga na talevoni, wo, sa yali na bula. Ia kevaka yali o Jisu, sega ni dua na ka. Me kua kau ni yali na neitou talevoni. Baleta na cava? E levu na ka e tiko e loma ni talevoni. Lako tiko na phone, lako tiko na Facebook, lako tiko levu na ka. Qai vaqo tiko ga na ligamu, cawiri tiko ga vaqo, cawiri tiko, cawiri. Levu ni cawiri na ligamu vaqo, nanuma o iko tale ga o na cawiriwiri tiko. Ia ena vaka tiko ya, eda ra cawiri nikua, eso era se cawiri mai na noa, so era se cawiri tiko mai na macawa sa oti. Ia na ka e vakalewelei keda tu. Sa daumaka na talevoni ni da vakayagataka me vaka na kena inaki. Ia, e rawa tale ga ni veivakaleqai kevaka e sega ni qarauna. Ni vinaka vakalevu na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai. Au nanuma me sa curu rawa yani ke na nodra vakanananu na wekada era vakayagataka tiko na qele mai Wainiqelei. Mai Wainiqelei na itikotiko ni lotu mai Vanuabalavu. E kaya tiko mai o Tagilala Waqavonovono, malo e. Kaya tiko mai Radio Bula Duavata, vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka tiko yani ena tabacakacaka o Sawana kei na tabacakacaka o Lomaloma, ka ra tea tiko na qele ni lotu e Wainiqelei Mission School. Me ra bau nanumi tale tiko ga mai ena dua na sere. Sa nomuni vata tiko yani qo Tagilala kei na italatala Lal Mohammed ena siga levu nikua, Noqu Vanua Meu Talanoataka. Noqu vanua meu talanoataka, au tiko ena loma ni tebara. Au wiliki mai na rua na yasana, sa i Kubuna vata kei Burebasaga. Sega sara na veiulu ni vanua, yawa sara na veitokai tua. Sa rauta meu vanua suasua, niu drata donu e loma ni buca. So na gauna ni dau bisa na lagi, noqu tebara baci vakasalataki. Walesi me dau kaburaki, me rogoci na itukutuku ni draki. Dau tukuni niu kai vanua ca, ena kena luvuluvu wasoma. Vakalasui na tikina koya, ni tebara dau sili vacala. So na gauna ni dau bisa na lagi, noqu tebara baci vakasalataki. Walesi me dau kaburaki, me rogoci na itukutuku. Vakamalasui na tikina koya, ni tebara dau sili wacala. Vakalasui na tikina koya, ni tebara dau sili wacala. Bula vinaka, Saurara Qeramoto, au vakavotai tiko na sere vei iratou na matavuvale na Tukana mai Hawaii. Vakabibi vei Ioane Tukana, Foley, kei na vuvale na Daunitutu mai Mereke, vata kei ira na luvei Navaga Koro, era tu ena veiyasai vuravura. Qo ga ena vale ni cina e Lami, ena noda Vitia. Vinaka vakalevu Saurara, vinaka vakalevu na veinanumi. O Jokapeci Dravunica e vakabula tiko yani, e tukuna o koya na ilesu ni gaunisala na Bryce Street qo i Raiwaqa, kei na Grantham Road, qo na rairai vei Basai, kei na vale ni wai mai Raiwaqa. Ke donu na noqu nanuma ena ivakamacala oqo. Bula vinaka Jokapeci Dravunica, vakabula tiko yani ena nona itikotiko, basoga ni gaunisala na Bryce vata kei na Grantham e Raiwaqa. Vakabula tale tiko ga yani vei kemuni. Ni bula vinaka. Jone Bakani, bula vinaka, bula vinaka. Bula vinaka, makare sese tiko yani, e rogo ni, e lako sara tiko yani Wellington, na koro turaga kei Niusiladi. Bau nanumi toka na turaga na Tui Vuci, nona tiko vole yani mai na noda vanua ena bose ni yasana vakaturaga o Tailevu, mai na nodra dela ni yavu ena siga nikua. Kei na tavalena, o Vosa Qalo, me nanumi tale ga ena siga levu nikua, vakarorogo koto mai Nadera. E kaya tiko mai o Jone Bakani, au sa loloma yani. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu Kelera Bale. Totoka na siga Tusiti nikua e Rarotonga. Bula maleka turaga mataqali. Ia ni bula maleka marama mataqali. Kelera Bale. Kei ira na veiwekani era se qai sema sara tiko ga mai ena gauna oqo ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e kauti keda vata mai. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa. Sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina. Me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure. Na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney. Qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Bailey Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Vinaka vakalevu na dau wasea tiko na nodatou vatavata na Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Eda sa voleka sara ni yacova yani na 80,000 na keda iwiliwili ni matavuvale na Radio Bula Duavata. Ia, e wiliwili lailai sara me vakatautauvatataki kei na keda iwiliwili na gone iTaukei ena veiyasai vuravura. Dua na like, dua na share. Subscribe tale ga mai ki na Radio Bula Duavata ena YouTube. Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Ni bula Niusiladi, vanua vinaka. Talevi iko meu mai vakalasalasa. Na dui kaikai era dau taleitaka. Vu ni nodra na kitaleva mera sarava. Na veiobalabalavo vulavula. Obalabalavo vulavula. Kemu idivi na veiobalabalavo vulavula. Niu vuka mai macawa au irovi iko. rawa tu na veikau au qoroqoro. Sa rauta niu Niusiladi mo dau rogo. Kemu italanoa au kila ni dina taucoko. Na veibalabalavu vulavula. O balabalavu vulavula. Kemu idivi na vei o balabalavu vulavula. Kemu idivi na vei o balabalavu vulavula. Vinaka vakalevu sara na Apakuki Mate, na ivakatagi sobo sa yali na wekada oqo, e dua na kena dau ena ivakatagi, ena sere kei na kena ivakalagau. Da vakavinavinaka vakalevu, bula vinaka Jone Bakani, sa vakavinavinaka tiko yani ena siga levu edaidai ena vanua ni vakarorogo, e rugurugua tiko na draki mai Viti ena itukutuku taura rawa tiko ena gauna oqo. Ia da toka mada ga ena vanua eda toka kina qori, kevaka e drakidraki ca toka se batabata, ena daumaka ga kevaka e vinaka tu na yaloda. Se vakaivei, bula vinaka, ni bula vinaka na vakarorogo tiko mai ena siga levu edaidai. Vakarorogo tale tiko ga mai qo Pasipa. Pasipa, vinaka vakalevu sara, ne levu. Era nanumi tale ga na turaga kei na marama ni yasana o Tailevu ena vakayacori tiko na nodra lotu ni veikidavaki ena koro Nabitu, Tokatoka, Tailevu. Vinaka vakalevu Pasipa na veinanumi tiko mai. Kei ira tale ga na wekada era sema toka qo, Kelera Bale, vinaka. Totoka tiko mai o koya, totoka na siga Tusiti nikua. E a na nodra gauna mai kea i Rarotonga, mai na Yatu Kuka, bula maleka, marama mataqali, Susana, Patrick, loloma tu yani, e ka toka mai o Susana, draki vinaka tu qo e Honolulu. Au na taubale ga mai na mau. Vinaka vakalevu. Dua na wekada qo o Joe M Muri Waqa. Na kai, cula vina, cula vina. Ni bula vinaka, ni bula vinaka. Nuitaki ni sa daumaka tiko na bula. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na bula. Da vakavinavinaka tiko ga i cake. Vinaka vakalevu. Ni bulabula, ni bulabula re tale ga o Miau. Sere na tarava yani qo e nomuni. Noa Seniloli, bula vinaka Qora, rau qai nanumi tu na qase vakacegu. Isa, mai Ovalau e, o Pecos, mai Gau, ia au kilai rau tiko vakavinaka, era sega ni guilecavi ira na wekada qo. Kaveni Tomuse, bula vinaka weka, Samuela Cama, sa malo bula. Rogorogo vinaka tiko, makare vinaka tiko mai na Radio Bula Duavata. Qai biuta tiko mai o koya e dua na ivosavosa a dau vakayagataki tu ena gauna ya. Keimami se dau yadra kina vakamataka. A sisipi mai Komo. A namu mai Oneata. A kekewa mai Kabara. Samuela Cama ena Epco Coating e Valelevu. Malo e, Elesi Wong. Dua na wekada qo e talevi keda tale tiko ga mai na siga levu nikua, sega ni dau calata ena veisiga na vatavata ena Radio Bula Duavata. Elesi Wong, ni bula vinaka na marama. Ni bula vinaka. E siga tu qo na lagi ena loma ni tabara, totoka tu mai na rorogo ni domo kei na sere. Vinaka vakalevu, sa loloma tu yani vakabibi vei kemuni. Josi Bogi Wainimala, bula re turaga tau, ni bula vinaka, totoka tu na siga nikua e sa dina. Sa loloma tu yani, loloma tale ga yani vei kemuni. Sota ga i maliwa lala na loloma. Koya lako mai, koya lako yani. Da vakavinavinaka tiko vakavinaka vei kemuni, vinaka vakalevu. Weka, muru sa bula vinaka, Ratu Josaia Naborisi. Ratu Josaia Naborisi. Sokoveti Waqa ki Toga, ni bula vinaka, qo ga i Lovoni, Ovalau. Vinaka vakalevu. Taukei Tavea, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na siga levu edaidai. Eda waraka tiko na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura, saurara, qera moto, taleitaki na vakarorogo ena siga levu nikua. Miri vakamalua tu na uca e Lami. E lako vata toka kei na katakata, e. Io, sa dina e tu namaka na draki. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Sema tiko yani ena siga levu edaidai ena noda vatavata. Vinaka vakalevu na itukutuku, ni vinaka vakalevu na sema tiko mai ena veivanua o ni tiko mai kina ka vakarorogo mai. Vinaka vakalevu. Mai Mereke, mai Australia, kei na veiyasana i vuravura tale eso. Ka da sa veisemati tiko yani qori. E yaco sara tiko yani e Lami na kakaburaki qo. Saurara, qera moto, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu kemuni. De sa bula re uraga. Au vu, au a kalougata na veiqaravi. Kalougata tiko na veiqaravi ena siga levu edaidai. Io, sere qo au a nanuma tiko me vagolei vei Joe M Muriwaqa, na itaukei ni Bula Re mai Navosai. Ni bula vinaka kemuni. Ni vosoti au tu oqu rarama, meu sereta toa mada yacamu. Sa ilai oqu, sa ilai tu e noda Viti rarama. Mo ni vosoti eitou ina weaka ni eitou na sega ni serea e risa. E ivuga vei na ulumatua ena nona vatalai tani mai vei tamana. Mo ni sa ila ece sara weaka na itubutubu ni vua tavata. Sa ia ya oqori a luve Roma u tulia o na turaga. Nodra itiotio au cuna mai Veraka, sega ni muria tu a vosa i tamana. Sa ia ya oqori e mani vakatalai tani ina vakayawa. Ma'arau me biu tu a ucu ni vanua me sa gole tu a awa ni ulumatua. Soli e ligana e dua e loloma marama a tukuna. A nona iloloma e dua tabani vua, vosa ni tatau vei na ulumatua. Na au oqori mo mai lai kea ni rosa tabe bula. Ni ra yaco yani na toma o vua, sa votu tu o kela i sea tu. Aya e lomana ni vanua oqori sa noqu vanua. A ra lai tea sara tabani mua, ra vakayacana sara ina vanua. Sa ia ya oqori a ibalebale dina ni vanua o mua. Ga ni sa dau kau mai o gone vua na tabana ni lawa, matai ga ni taro e dau tarogi. Cava na taro? Kei vei? Kea o koya na makete koya tu ga mai. Sa dau tukuni yani gone ni Rewa, qai raici ratou na yasana o Lau me ratou gata mai kea. Io, na kai Burebasaga era vakacuva ulu kece ena madua. Veitaunaki kedatou kina. O Rewa ena maroroi Rewa ga, kaya toka mai Suva na bogi, se qai oti na nodatou bose ni yasana. Suva Vou kilai levu tu qo na ka vulavula. Ia o cei e maroroya tiko na ka vulavula? A kai Suva Vou ga. A kai Rewa ga. Bolei kedatou tiko nikua. Kedatou sa rui maroroya na ca. Ia, keda saga meda maroroya na vinaka ena rairai vuavuai kina na noda toso kina na noda cakacaka. Vinaka vakalevu, Kovula Unaisi Mateiwai mai na tabacakacaka ni ovisa. So na itukutuku sa na veisau tiko vakamalua ena noda toso ena macawa oqo kei na macawa ka tu mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata e San Francisco ni kauti keda vata mai. 12 na kaloko eda rogoca kina na itukutuku ena noda vanua kei na veiyasai vuravura, ka na vakadeitaki tale ga kina na itukutuku eso e tauri rawa baleta na draki edaidai. Au rogoca ni dua tiko na ua ni draki suasua ko e tarai keda tiko oqo mai Viti. Sa basika tale na kena ikarua. Rau veitaravi mai, rau veitabei mai, ia da na vakarogoca mada na kena itukutuku ni sa matata mai ena tabacakacaka ni draki mai Nadi. Sa 12 na kaloko. Na itukutuku ena noda vanua. A qai toso cake tiko ga na kauwai ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki era babasika mai na kena itukutuku, ka ra kune tale ga mai na kena ivakatakilakila ena veivanua eso kei ira era qarava. E nanumi tiko ni na koro turaga ni waigaga e Viti e tiko mai Nadi. Qo na vanua era sotasota vata kece kina na veimataqali waigaga ni veivakamatenitaki era yaco mai ena veiyasai vuravura me ra mai sota e Nadi. Mai kea sa na qai veiwaseyaki kina. Ena qai votavota mai kea o Tuirara me veisoliaka na waigaga ni veivakamatenitaki taumada ena veiyasai Viti, ena kena makete. Sa qai vakadewataki yani o koya ka gole ki na veivanua e volekati keda. Sa sega ni qai vunitaki rawa o Viti, dina ena kena irogorogo ni da kilai ka rogo ena vuqa na ka, eda sa na kilai tale ga me da rogo ni tikotiko liu ni waigaga ni veivakamatenitaki ena noda iwase ni vuravura. Sa tauri rawa tiko ni o Nadi na vanua era sotasota vata kece kina. Koya e vodo mai na waqa, koya e vodo mai na waqavuka. Me tekivu mai na Janueri ena yabaki qo sa basika tiko na kena ivakatakilakila na waigaga ka yaco mai ena itekivu ni yabaki qo, e a gole tiko mai vaka mai Toga matanisiga me yaco mai Viti. Ena vula o Janueri era toboka kina ena noda vanua e 4.8 na tani na methamphetamine. Qo ka vakau sara tiko mai Mexico. So tale ga na kena iusausa sa yaco oti mai Viti. Me tekivu mai na 2018, na levu ni veivaqaqai e yaco me baleti ira era vakayagataka na waigaga, sa tubu cake tiko ga e Viti. Ka tubu cake vakatotolo sara tiko vakabibi ena waigaga ka yacana tiko oqo na methamphetamine se na ice. Sa vakaruataki oti oqo na iwiliwili kei na levu ni waigaga e yaco mai na noda vanua ena itekivu mada ga ni yabaki oqo me yacova edaidai. Sa toso cake tiko ga, sa toso cake vata kei na kauwai me baleta na bula ni tamata. Ni da vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki sa tekivu sara ga vei ira na gone, vei ira na itabagone, ka yaco mai vei keda na qase cake. Sa sega ni dua e vakuai kina. Sa sega ni rawa ni da dusia ira ga eso na iwase ni lewe ni vanua, ni sa tarai keda raraba taucoko sara na kaukauwa ni waigaga ni veivakamatenitaki sa vesuka na noda bula ka vakatulewa ena veika eda cakava. Era sa ogaoga tiko ena tabacakacaka ni ovisa ena nodra vakasasataki ira era vakayagataka, era veisoliaka ka ra volitaka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Ni da veivosaki tiko ena methamphetamine se na ice vulavula, Sa tobo mai Tacirua e nanoa, na yakavi ga e nanoa. E tobo mai kina e 200 na ioloolo marijuana, na drau ni kau vata kei na taba ni kau. Ka sivia na 1000 na ioloolo vakaoqo era kune mai Tacirua ena yakavi e nanoa. Sivia na 1000. E kaya na ivukevuke ni komisona ni ovisa o Livai Driu ni dua na nodra vakasasa e nanoa, era vesuka rawa kina e dua na turaga yabaki 57. Sa siqemi qo ni tiko na nona itikotiko mai Tacirua na veimataqali waigaga ni veivakamatenitaki. O koya oqo e dua na kena itini. Kaya tale ga o Driu ni ra sa yavala tiko na veitabana ena tabacakacaka ni ovisa ena iwasewase na ceva, me baleta na nodra vakasasataki na dau vakayagataka na waigaga ni veivakamatenitaki. Era sa laki vakavulici tale ga na koli me ra veivuke ena tikina oqo. Kaya o Driu, sa yaco tiko oqo na vakasaqaqara me ra kune eso sa kilai tiko. Sa vakavinavinakataki kina vakalevu na itukutuku e yaco tiko yani vei keda na lewe ni vanua ki na tabacakacaka ni ovisa, me ra vaqarai ka kilai kina o ira na wekada era vakayagataka tiko na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa vaka e sa vakararavi sara ga kina vakadua na nodra bula ni rawa ka ena volitaki ni waigaga ni veivakamatenitaki kei na kena vakayagataki. Na turaga yabaki 57 oqo mai Tacirua sa vesu tiko vei ira na ovisa. Ki na qito. Sa qai yaco mai o koya na yatu marela ni qito oqo na rakavi saumi ena noda vanua. Qai yaco tiko ga mai e nanoa o Viliame Kikau. O koya na yatu marela ni timi ni Bulldogs mai Australia. E dua na duru kaukauwa ni qito oqo mai kea. Ia, kele tiko mai ena mataka edaidai me rawa ni mai veivuke tale ga ena sotasota ni Pasifika ka vakayacori tiko oqo. E rau na sota na Fiji Bati vata kei na PNG Kumuls ena siga Vakarauwai oqo. A yaco bera tiko mai o Viliame Kikau baleta ni e berabera na nodratou sereki koya mai na nona isoqosoqo ni qito na Bulldogs. Na cauravou oqo e sa na qai mai vaqaqacotaka sara vakavinaka na nodratou vakavakarau na noda cauravou. E nanumi tiko ni sa na cavuti tale ga na yacana me dua vei iratou na rikaki rara ena siga Vakarauwai ena sota kei na PNG Kumuls. E nanumi ni sa na tiko tale ga kina na nodratou fullback na timi ni Panthers mai Australia, o Sunia Turuva, ka nanumi ni na yaco tale tiko ga mai ena macawa oqo. Na Fiji Bati e rau na sota kei na PNG Kumuls ena siga Vakarauwai ena sivi na 8 ena 10 na miniti ena HFC Bank Stadium e Suva. Ni da tiko ena rakavi saumi, e rau sa tiko tale ga oqo ena noda vanua e rua na kenadau ena qito oqo me rau mai veivuke, Jarryd Hayne vata kei na dua ka dau qito tu e liu ena Rabbitohs, na Southern Rabbitohs, o John Sutton, me rau mai veivuke vei Wise Kativerata, na dauveivakatavulici ni noda timi ena sotasota oqo ni Pacific Rugby League Bowl Championship. E kaya o Kativerata ni rau sa na kauta tale tiko ga mai na ilawalawa rau tiko oqo, o Jarryd Hayne vata kei John Sutton. E so na ivukivuki kei na itukutuku matata vinaka ni fika na faito kei na faiwa ni qito oqo me na qai macala kina ena siga Vakarauwai. E vakabauti ni ra nanamaki tiko e lewe vuqa ena sota oqo ena siga Vakarauwai. Kevaka sa qaqa rawa kina na Fiji Bati kei na irairai ni na cavuisausau ena sotasota oqo ni Pacific Bowl Championship. Mai vanua tani, toso tiko ga na veisavosa, katakata cake tiko ga na bukabukani ena vakavakarau kei na veidigidigi mai Mereke me baleta na itutu ni vakaperesitedi. Rau sa veivakalewai toka kina na mata e rua, ka rau duri tiko ena gauna oqo me rau dui matataka na nodrau isoqosoqo. Na ivukevuke ni peresitedi o Kamala Harris e vakalewai Donald J. Trump ena nona ivosavosa, e kaya ni sa rui veibeci na nona itukutuku. E vakaraitaka tale ga ni na qai macala ena siga ni veidigidigi na veika kece e cauraki tiko ena vakayaco bose, kei na nodra vakavakarau ki na veidigidigi ni tutu ni peresitedi mai Mereke ena vula ka tu mai. Ki na itukutuku ni draki, e dua tale na ua ni draki suasua e koto oqo ena noda vanua. E dua e yavalata sara tiko ga oqo na draki mai Viti. Na kena ikarua sa basika tale mai oqo. Ka kauta vata kaya tale tiko ga mai na uca kei na vakatuloaloa ni lomalagi ena tokalau ni veiyatuyanuyanu mai Viti. E kainaki ni o koya oqo e nanumi ni na tara tiko kina na noda vanua, vakabibi mai na yasayasa vaka-Ra, na draki suasua, ena loma ni gauna oqo me yacova tiko yani na Siga Lotulevu Vakaraubuka. Ia me yacova na bogi levu edaidai ena noda vanua, era tauvagauna na uca kurukuru na vanua, vakabibi ena ceva kei Viti Levu, ena Vua, Suva, Nausori, Tailevu, Serua, Namosi, Naitasiri, o Ra kei Rakiraki, na ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove kei na kena veiyatuyanuyanu mai Taveuni, Laucala, e Yacata, ka vaka kina mai Cikobia vata kei Naqelelevu. Ena yavalata tale ga na draki mai na yasana o Lomaiviti kei na yasana o Lau. O Kadavu e vaka kina, ena rawa ni tau tiko kina vagauna na uca edaidai, ka na uku tu na kena loaloa ena bogi nikua kei na kurukuru ni vanua me yacova na siga ni mataka. Ena tau bi sara na uca ena so na vanua, ka nanumi ni na rawa ni vakavuna na waluvu se na kui ni veiuciwai lalai ena noda vanua. Kemuni na turaga kei na marama, oqori na itukutuku ni draki ena noda vanua kei na siga ni mataka edaidai. E vaka tale ga kina na itukutuku ni qito, na itukutuku mai na veiyasai vuravura kei na itukutuku ena noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Baravi ni koro nei Nau. Mai butuka tu oqo ko i au. Nuku vula qai cagicagi vinaka. Matalau ni daraki wasawasa. Isa nomu koro ni vasuru i totoka. Veivale tuvaki vakamaqosa. Tokalau e liwa vatu na toba. Isa na tewa sa iko oqoroya. Na tewa na noqu koro ni vasu. Talei vei au na yagamu. Ko salusalu ni utoqu. Tawa guilecavi dina mai yaloqu. Kena toba ni dau sokota yani. Toba levu rairai lagilagi. Kilai tu e noda Viti Ailadi. Isa na tewa ko na tawa guilecavi. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Leqa kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa qai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sa volai e dua na itukutuku ni veigauna ena Lotu Wesele Viti kei Rotuma ena Feperueri ni 1988. Ni sa vuaviritaki na qase levu o na italatala Josateki Koroi. Keirau a sota vakatolu kei na italatala, au a vakatarogi koya kina ena veika e a yaco oya me kaburaki ena domo i Viti na neirau veitalanoa. E matalia ni yaco ena itutu cecere duadua ni veiqaravi ena Lotu Wesele na vuaviri oya. E yaco vakacava? E yaco ena lewa nei cei? Keimami se veilecayaki tiko ka vinakata me keimami kila ka rogoca mai vua na qase levu digitaki se cava dina sara e yaco. Se sa rairai ucuru uciwai beka ga na vuaviri ni matanitu ka vakayacora veitaravi na mataivalu, a ra sogosala tale ga kina ena gauna oya eso na italatala. E kauwai tale ga kina na turaga bale na Tui Cakau ena nodra itutu vakaperesitedi ni matanitu. A kacivi rau ruarua yani na italatala Koroi kei na italatala Manasa Lasaro na vunivola levu, o koya ka a vakavuna na vuaviri, me vakameautaki na duidui ka qarai na kena iwali. Ia, e sega ni yaco yani o na italatala Lasaro ena gauna ruarua erau a sureti kina. Sa mani mai tini dole na veiqaravi nei Qase Levu Josateki Koroi me ratou sa veiliutaki ena vakayaco vuaviri. E mani kalougata ni a tiko e dua na tiki ni qele soli vakavanua ka ratou a solia na turaga iTaukei mai Kalabu. Sa teivaki oti tu kina na kakana dina, kakana draudrau, kei na dua na ba ni vuaka. Au kaya ni kalougata niu nanumi ira na italatala ni sega soti tu ni dau veirauti na nodra ivotavota. Na iotioti ni gauna au vakatataro kina, au kila ni 4,500 na dola dua na yabaki na italatala vakatovolei, ka 5,000 na dola dua na yabaki na italatala yaco. So era dau volitaki yaqona me rawa ni tomani tiko kina na veiqaravi. So era volitaki cakacaka ni liga se na iyau vakaviti, me vaka na ibe, me ivurevure toka ni nodra silini se na sede e vale. Ia o na italatala Koroi e a lesu ki na vakayagataki qele kei na susu manumanu. Ena rarama ni Vola Tabu ni a solia na Kalou na qele me da cakacakataka kina na noda bula. Sa dei e kea o na italatala. Sa mai tini dole na nona veiqaravi, eratou sa toki na veiluveni ki Tovata. E wase vakalima na nona bai ni vuaka. 10 na vuaka, dua na bai. 50 taucoko na vuaka era susu kina. Ena veisiga e dau vakacuruma o na italatala na vale ni kana taucoko e Suva me laki yauta mai kina na kedra benu na vuaka, ni sa rui sau levu na kedra ena sitoa. E a mani vakatovotovotaki ena nona ba ni vuaka na iqaqi ni kasi mai na benu ni vuaka me tobuni ena kena tobu, ka mani kelia kina ena nona ba ni vuaka mai Tovata e tolu na tobu me vakadrodroi kina na benu ni vuaka ni dau sava na bai. Matai ni tobu era susu kina na tilapia, na ika ni malea. Na ikarua ni tobu e rawa ni laki susugi kina na lumilumi. E biu tu ga kina na lumilumi me kedra na ika. Ia na ikatolu ni tobu e bulia na kasi mai na benu ni vuaka me waqa kina na cina. Na iyaya vakalivaliva, na iyaya ni vakasaqa, na vatu ni yayani, misini ni savasava, kei na iyaya vakayagataki e vale. Na vakasama ni vakatovotovo oqo e kau mai Jaina ka mai vakatovolei sara kina ena ba ni vuaka nei Naitalatala mai Tovata. Ena 1990, ni oti e dua vakacaca na yabaki na nona vuaviritaki, sa lisitaka rawa kina e dua na tiki ni qele e 8 na eka mai Waidradra e Deuba. Sa tauyavu sara na itikotiko. Samaki na veikau, wereci, ka samaki oti na qele sa qai yaco e dua na ka veivakurabuitaki. Sa tekivu buroro mai na tubua se na moca. Qo e robota taucoko na vanua ka se qai samaki oti ga oya. Sa yali na veikau e tu kina e liu. Eratou sarava toka vakavuvale ni sa robo na dela ni qele ena tubua. Koya laukana, koya volitaki. Era sa lakova yani na lewe ni vanua. So era lai volia, so era lai kerea wale ga. Era veitalanoataka na irairai ni veika e a yaco ya ka ra kaya e rairai tea na Kalou na isevu ni tei ena were me tekivu kina na italatala ena kakana draudrau. Me qai muri na dalo, na tavioka, dalo ni tana kei na uvi baleta ni taura na gauna me qai matua. E muri era sa qai vakasalataki koya na kai Jaina ena makete levu e Suva. Tea e liu na kakana draudrau kei na vua ni kau me vaka na kiukaba, na tomata, na rokete, na rourou, na bele kei na tubua, me rawa mai kina vakatotolo na ilavo ni waraki tiko na kakana dina. Au kurabui ena italanoa ni sasaga ni na italatala. Ni luva ga na kola ni vunau, sa sosomitaka sara yani na mataiva e ligana me vakasaqara kina na nona bula. Eda dau rogoca na italanoa vakaoqo vei ira na kai Idia kei ira na kai Jaina ena kaukauwa ni nodra sasaga. Vakalailai, sa voli rawa na imatai ni lori kei na misini ni cakacaka. Na isau ni katavila ena matanitu ena gauna ya e 30 na dola dua na aua, me sasamaki se me cuki se kelikeli. Sau levu toka oya. Ia na ivakatagedegede ni teitei sa qaravi oqo mai Waidradra a sega ni rawata na mataiva, se isivi se isele. Sa gadreva sara ga na iyaya vakamisini. E dua na mataqali volivolitaki e cakava o na italatala mai Waidradra, ka vakurabuitaki ira na tiko mai Deuba. Dau tuvana ena bati ni gaunisala na ivesu dalo, tauya 10 na dola se 15 na dola. Bini yani e yasana na ibinibini rokete a 2 na dola, kei na kakana draudrau. Sa volai koto ga vakamatata na kedra isau. Sa qai biu toka ena dua na vata e dua na kato kau lailai ka lamu toka e cake, me vaka na kisi ni peni. Ka volai toka kina na vosa vakavavalagi oqo, trust. Ni ra sa mai volivoli, na lako tu e gaunisala era raica na isau ni kakana, era volia, ka qai biuta na kena isau ena kato kau, ka ra lesu tale. E sega ni dua e vakatawa na ivoli me vakataki ira na volivolitaki tale eso ena veivanua. Na iwalewale ni veivoli oqo e a raica mai Ositerelia o na italatala Koroi ena nona a tiko voli vakavuli mai kea. Au a donumaka tale ga mai Vanuatu, mai Port Vila, noqu a tiko voli kina mai kea ena vica na yabaki sa oti. Au qai rogoca oqo ni a caka mai Waidradra. Era kurabui, ra kurabui vakalevu ena iwalewale ni veivoli oqo. E sega ni dau rawarawa ni caka e Viti na mataqali oqo. Se sega beka ga ni se vakatovolea. Sa oti e vica na yabaki na nona vakayacora toka. Sa qai tete yani na kena italanoa, na kena itukutuku. Era kurabui na kai Idia mai Deuba. Era laki raici talatala sara ka ra kaya vua, keitou sa marau ni raica na nomuni ivakarau ni veivoli. Kemudou sa levu trust keitou na kai Idia. E vakamacalataka o na italatala ni vakaoti gauna wale ga kevaka e mai yadrava na nona ivoli. E yaga cake vua kevaka me lai biuta toka ga e bati ni gaunisala, nuitaka na nodra yalodina na dauvolivoli me ra sauma vakavinaka na kakana era volia, ni sa volai vakamatata tu na kedra isau. E yaga ka gumatua cake sara na nona sasaga kevaka e laki tosoya tiko ga na nona iteitei, baleta ni sa tiko e dua e yadrava tiko na nona ivoli e bati ni gaunisala. Ratou vakaraici koya na kai Idia me ratou taroga, o cei e tiko e kea? Sega ni dua e tu i ke. Tu o na italatala, qai dusi cake ki lomalagi. Sa tete na italanoa ni teitei kei na bisinisi. Sa tadola mai na makete me vakania na valenibula levu e Suva. Na koronivuli ni nasi mai Tamavua, na valenibula na PJ Twomey, kei na Saint Giles mai Nauluvatu. Dolava tale ga na veivakani ena keba ni mataivalu mai Nabua kei Korovou e Suva. Na bisinisi oqo era dau qarava ga e liu na kabani me vakataki E-Joy, Hop Thai, kei Joe's Farm. Na tubu cake ni bisinisi e laki vakavuna na nona taura tale e 60 na eka na qele mai Waidradra, me ikuri ni 8 na eka ka lisitaka taumada kina na italatala. A toso cake tale ga na kedra iwiliwili na tamata cakacaka vata kei na iyaya vakamisini me sotava na veiqaravi. E sega ni yavalati o na italatala ena nona a vuaviritaki ena nona itutu vaqaselevu. E dina ni a tarai koya vakabibi. Ia, sa toso ga ki liu ka sega ni soreva. E sega ni dua na ituvatuva vakabisinisi e vulica mai na dua na univesiti se na dua na vanua ni veivakarautaki. E vakayagataka wale ga o na italatala na nona ituvatuva ka yavutaka tiko mai na iVola Tabu ena Vunau ni Soro ena Veiyalayalati Makawa, wase 25. Ni qai raica kevaka o ni vinakata. Ka vakadinadinataka tiko kina na mana ni vosa ni Kalou, sega ni baleta wale ga ena tuki tevale ena veisiga tabu, ia ena bula raraba ena veisiga kece ga ni noda bula. Oqori na isoqoni ni sasaga ena loma ni 10 na yabaki, me kacivaka kina vakadomoilevu ki vuravura taucoko na dina ni Vola Tabu kei na ivakatagedegede ni rawa ka eda rawa ni yacova na iTaukei kevaka eda makutu ka yalodina. Me vakayagataki na isolisoli levu duadua ni Kalou vei keda, na noda qele. Eda na rawata na bula sautu kevaka e vakalailai na vosa kei na gunu yaqona, ka vakalevu cake na buno kei na vosota. Ena dau nanumi o na italatala Josateki Koroi ni a vakadonuya me sa ivakatakilakila tudei ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma na drua sa vakayagataki tiko nikua. Oya na drua ka rau a taya kei Naisa na tamana mai na yanuyanu o Cikobia i Lau. Au duri cake ena loma ni nona vale mai Mavana, kau rai kivi ki dakuqu ena totoka ni wasawasa karakarawa, kau raica sobu tiko mai cake. Au sa qai raica ena maliwa ni veisenikau totoka ena yasa ni vale, ni ra tuvai vakamatau koto kina ena maliwa ni veisenikau na matanicina dui roka lalai, ka ra tadrava toka na lalaga ni vale mai cake ki ra. Au kidacala ni ra sa waqa mai vakasauri me ra cinava na yasa ni vale ena kedra ramase dui roka. A wa cava na kena irairai totoka mai wasawasa, ni vaka me caudre tu na roka ni drodrolagi ena itikotiko oqo, ni dabe toka ena dua na delana, ka irova sobu tu na baravi kei na wasabula. Sa i koya beka oqo na irairai ni nodra ivakavakacegu tawamudu? Au nanuma. A sa yabaki 71 o na italatala Koroi ena neirau sota ka veitalanoa mai na nona vale mai Mavana kau talanoataka tiko oqo. Au na sa qai tubera vua e dua na kamunaga. E a solia vei au na turaga na Rasau, Ratu Poasa Delailomaloma. Au vakavinavinaka vei Jone Vave ena nona veivuke me keitou yaco rawa kina ki Mavana, ka curuma na nona itikotiko na qase levu vakacegu ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na italatala Josateki Koroi. Ni sa moce. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti ratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. E kavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa dau lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Sakisaki ni tobu karakarawa kei Vuki Sandrata. Duri mai, daru mai cowiri mada. Ia siga levu tiko oqo ena noda vanua mai Viti, ena vakatoqo e 15 na miniti me 1 na kaloko. Ia eda vakavinavinaka tiko vei kemuni na wekada na sa sema tiko mai. E bula vinaka vei iratou Sulio, ni bula vinaka. Au vakavinavinaka vakalevu nomuni veitaratara rawa mai na siga levu edaidai mai na nodaru koro oqori mai Nawaca. Sa vakavinavinaka vakalevu Sulio, buli Nadi, vinaka vakalevu re, igaiga re, qarogorogo re, viro ga. Ni bula vinaka Auvu, ni bula vinaka. Qori na nodaru koro ni Ciba mai Nawaca. Ratu Josaia Naborisi, weka. Ni bula vinaka Ratu, e dua na serekari me qai votai vei na noqu koro ni vasu, o vei kedra na gone ni Qele Dradra, Dratabu, e Nadi, ena itikotiko vagalala mai na Vatalewai mai Dratabu. Buru kalougata tiko, ia, ni kalougata tiko mo, e bu, vinaka vakalevu. Sokoveti Waqatoga, vinaka, totoka na sere makawa, era sere vou tiko ga, se vakaivei. Ruci Rasue, Era na yadra na ivuvu ni mai Rakiraki mai Ra. Auria Sawara, vano na vano qai lewa. Vinaka vakalevu Korosi Viti, e tukuna tiko ga mai rogo vinaka dina na vosa e vakasulumi tiko me rawa ni vakaciri loloma na kena irogorogo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu ni lesi tiko mai na wekada, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei kemuni. Bula vinaka Ratu, Sakiusa Takirua. Ni bula vinaka. Au liu mada vei Sokoveti, e. Kerea tiko me bau dua na sere ratou votai kina na matavuvale na Tukutuku ni Ia ena koro Lovoni, Ovalau, kei ira kece sara na veiwekani. Vinaka vakalevu Sakiusa, vinaka vakalevu Sakiusa Takirua. Bula vinaka kemu, bula vinaka i Vatuwaqa qo, sere qori me ra bau nanumi tiko kina na lewe ni nona vale, ko era tiko sara ga qo e vale vei Sakiusa. Dou bula vinaka Samuela Cama, e kaya tu ga mai o Samuela, rogorogo vinaka na italanoa kei na italatala Josa Tekikoroi. Io, talanoa rogorogo vinaka. Talanoa rogorogo vinaka ena veigauna sa oti, e rogoci tiko ena toso ni gauna. Toso ni gauna e dau rogoci ena gauna vata qo ena veisiga levu ni Vukelulu. Vinaka vakalevu sara. Elesi Wong, totoka qai vakaciri loloma na italanoa kei na turaga na italatala, na italatala vakacegu. Ai vakalaqaula ni vakasigalevu edaidai, ni bula vinaka kemuni. Ia sa totoka na itukutuku. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na loma ni tabara, Elesi Wong. Vinaka vakalevu. Lina Tuere, vinaka vakalevu na veiqaravi. Biau livaliva ni kakaburaki, mai San Francisco. Vakanuinui vinaka tiko yani qori mai Hamilton, mai Waikato, mai New Zealand. Meli, ni bula vinaka, bula vinaka Meli Nauga. Bula vinaka o Icalevu, vinaka vakalevu dina na vakarorogo koto mai kei Qoqa na siga nikua. Amani Mada Naivalu, vinaka vakalevu totoka, ni bula vinaka Seru Matakiviwa. Yadra kai, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Eda waraka tiko na itukutuku ena noda vanua ena 1 na kaloko. Meda tei rogoca tale mada e dua na kena ivakalawa. Qo ni votai kece tiko kina na wekada, o ni sema tiko mai ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Vakalevu e vuna, nomu dau galuvi au. Sega niu kila se bale dina li vei cei, e vuna nomu sa galuvi au. Na nodaru tausota, mai mosita tiko ga. Niu vakananuma lesu tale na imatai ni gauna daru a qai veikilai kina. talei, ka talei. Ia ka talei, ka talei. Talei sara ga tale ga vei au niu raica e dua na yaca ni basika qo ena monalivaliva. O turaga ni ovisa vakacegu Kisoko Waqatabu Cagituaivei. Ki, bula vinaka turaga ni ovisa vakacegu, ni bula vinaka mai Asiasi Road e Nadera. Bula vinaka. Vinaka vakalevu na vakarogo tiko mai na wekaqu. Turaga ni ovisa vakacegu Kisoko Waqatabu Cagituaivei, Asiasi Road e Nadera. Vinaka vakalevu. E totoka wale ga baleta ni o ni vakarorogo tiko mai. Vinaka vakalevu. Kaveni Tomuse. Weka, sa baci lako mai qo na veisureti, e. Sa dau yaco tiko vakavuqa qo. Sa mosi toka. Ia sa da ciqoma mada ga ni sa yaco rawa mai na veisureti. Ka levu ga ni yaco mai. Vuso ni Tokalau, tukuna tiko mai o Kaveni. Weka, mai vakasigalevu mada. Io, isa. Kena gusu qori na kete qo, kua ni leqa. A Vuso ni Tokalau Vatu, bula vinaka Ratu Tau, vakarorogo sara tiko yani qo e Naqara, Ono, Kadavu. Se tiko qori e Tokalau qo. Da rai Tokalau mai Suva, da raica ni waqa toka na cina tabu cagi mai Naqara, bula vinaka Tauvu. A loloma tu yani vakalevu vei Jone Cagicaucau kei Panapasa Vatu. Ia, vinaka vakalevu, au na qai vakadewataka nomudrau iloloma. Vinaka vakalevu. Ia, da sa na waraka toka mada na noda itukutuku ena 1 na kaloko. Eda vakarorogo ki na tabacakacaka ni ovisa vei Kovula, Unaisi Mateiwai. Dua na kisi keitou qarava, o cauravou e suka mai, o nana, o tata rau yali. Tarogi gone yalewa, o na o ta, rau se bera mai. Curu na rumu, curu lesu tale mai. O na o ta, rau se bera mai. Qai yarataki gone yalewa ena rumu. Basuraka nona isulu e kucuvi koya. Ya na gane na lailai ga. Fomu 5, fomu 3. Dua tale na kisi keitou qarava. Tama ni gone fomu 6, gone yalewa fomu 4. Sa vatarogi gone yalewa tiko, kila o cei na cina tama ni nomu papa? Io. E tiko mai vei? Keitou tiko vata ga. Au nanuma o yau de dua maybe a father, or uncle, or grandfather. Na kisi keitou qarava, e dau vakaloloma tiko o kedatou na iTaukei. Baleta o gone e kilai perpetrator vinaka tu. E kila vinaka tu o koya o cei e cakava tiko vua na itovo ya. So na gone yalewa oqo, gauna sa vatarogi koya tiko kina o tinana mai veisau daipa toka, e vasilimi gone tiko, gone lailai. Qai cavuta mai o koya vei au e dua na yaca ni cauravou. Tarogi koya, o koya e vuli? Io, fomu 6. O cei o koya? O koya e qase ga vei au. Liuliu ni soqosoqo ni marama ni tabacakacaka, tuirara levu na wasewase o rau na itubutubu. Sa sega sara ga na gauna i vale. Rau sa tiko taurua voli ga, e a tekivu mai vakacava? Na taro ya au via kila mai vei rau, a tekivu mada mai vakacava? Just your sibling. E a tekivu ga mai na iyaloyalo rau sarava vata. Bolei keda tiko, yadrava na ka e sarava o gone. Sa 1 na kaloko na itukutuku ena noda vanua. Sa qai vaka e toro cake tiko ga na rerevaki ni vakayagataki ni waigaga ni veivakamatenitaki ka sa kune ko Viti me sa okati ni dua na koro turaga ni waigaga ena noda iwase ni vuravura. Ia ni sa vaka oya, e Viti sa qai kilai ni o Nadi na kena koro turaga. Na koro turaga ni waigaga ni veivakamatenitaki, koya ka yaco mai vanua tani, mai kea vakau tale yani ki na veivanua era qai laki volitaki kina. Na tikina oqo sa matata, sa vakaraitaki mai vei ira na kena dau, ira na dau ni veiqaravi ena Pasifika, ka sa bau curu tale ga ena dua na vakatutu ni matabose kei vuravura. Ni o Nadi sa kilai tiko ni o koya na koro turaga ni waigaga ni veivakamatenitaki, sega wale ga e Viti, ena Pasifika. Ni dau yaco mai na waigaga ena gole yani ki na veivanua eso ena Pasifika, ena yaco yani ki Nadi. O Nadi sa qai laki veitosoyaki kina. Ena vula o Janueri, e dua na iusausa levu a yaco mai na noda vanua, na waigaga. Qo na kena ka vakayagataki tiko na ice, e yacana tiko vei ira eso, se na vagata vakamacalataki me vaka na pauta vulavula, na methamphetamine. Ni yaco mai e 4.8 na tani, a sa sivia sara. Ni yaco mai ya e kau mai Mexico. Sa oti ni sa yaco mai Nadi, sa qai mai veitosoyaki ena veivanua eso. Me tekivu mai na 2018, sa toso cake tiko ga na iwiliwili ni lewe ni vanua era vaqaqai ka vesu e Viti me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki vakabibi na kena oqo na ice se methamphetamine. Sa vakatolutaki oqo, me qai yacova tiko mai na yabaki sa oti, sa vakatolutaki na kedra iwiliwili na lewe ni vanua era vaqaqai ka vesu me baleta na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa nanumi tiko ni o koya oqo na vu ni leqa levu ena tabacakacaka ni bula era sa laki ogaoga kina ena veika e kauta mai na waigaga. Sa vakacacana na noda bula e Viti kei na veivanua tale eso ena Pasifika, wili kina o Papua New Guinea vata kei Toga. Na mataqali cakacaka ni basulawa vaka oqo e a tekivu mai Esia, a qai yaco yani ki Mereke, ka sa qai tekivu tete tiko mai vakamalua, vakayagataki kina na mona livaliva kei na iyaya vovou ena gauna nikua, me rawa ni vakayagataki me sala ni bisinisi, ia sa vakaleqai kina na bula. Ni da tiko ena methamphetamine, e vakadeitaki tale ga mai ni dua na ibinibini marijuana sa tawa tu ena kena palasitika, ena kena taga. Marijuana, drau ni kau kei na taba ni kau. E kune oqo mai Tacirua, na noa ga, ena siga ga ena noa. Sivia ni 200 na ioloolo marijuana, na drau ni kau madu, ka wili tale ga kina e 1000 na musumusu ni taba ni kau ni marijuana. A kune mai Tacirua ena siga ena noa. E kaya na ivukevuke ni komisina o Livai Driu ni na nodra vakasasa na ovisa ena tikina oqo e laki vesu mai kina e dua na turaga yabaki 57, ka siqemi ni vakayagataki tiko na nona vale me vakadewataki mai kina na waigaga ni veivakamatenitaki wili kina na marijuana ka kune oqo ena yakavi ena noa. Ia era sa cakacaka tiko ga na ovisa, vakabibi ena iwasewase oqo ena ceva vata kei ira na kena dau ena tabana ni veivaqaqai, sa ra bau lai yaco vei ira na koli ena nodra vakasaqaqara me ra kune mai ka ra qaqauraki yani ki na mataveilewai o ira e siqemi ni ra vakayagataka, ra tea se ra volitaka na waigaga ni veivakamatenitaki. Kaya tale ga o Driu ni sa sega ni ka ni veitalanoa wale tu ga e gaunisala na cakacaka oqo ni waigaga ni veivakamatenitaki. Sa yacova sara tiko ga e dua na kena ivakatagedegede e cake, ka sa laki vesu mai kina oqo e dua mai Tacirua, yabaki 57, sa wawa veilewai tiko vei ira na ovisa. Ki na qito, sa qai yaco mai o Viliame Kakikau, a yaco mai ena noa, me na mai curu tale ga ena noda timi ni Vodafone Fiji Bati, ka vakavakarau tiko oqo ena sotasota ni Pacific Rugby League Bowl Championship vata kei na PNG Kumuls ena siga Vakarauwai oqo. A yaco bera tiko mai o Kikau baleta ni a dredre vakalailai na nodratou sereki koya mai na nona timi mai Australia na Bulldogs, na Canterbury Bulldogs. Ia e nanumi tiko ni sa na mai qito sara ga ena imatai ni 13 eratou na rika ki rara. Ena noa eratou vakavakarau kina vata kei na nodra timi ni marama na wekada mai Toga. Ia nanumi tale tiko ga ni na yaco mai ena macawa oqo na fullback ni Penrith Panthers, o Sunia Turuva, ka nanumi ni na yaco mai ena siga Vakaraubuka. Ia, na sota ena siga Vakarauwai oqo ena HFC Bank Stadium, ka nuitaki ni da na gole yani kina ena veitokoni. Ni da tiko ga ena rakavi, e rau sa tiko tale ga oqo me rau veivuke ena Vodafone Fiji Bati o Jarryd Hayne, na cauravou ni Cikobia, kilai levu ena buturara ni qito oqo, vata kei John Sutton, vei iratou na Southern Rabbitohs mai Ositerelia, me rau mai veivuke vei Wise Kativerata, na dauveivakatavulici ni noda timi e Viti. E kaya o Kativerata na nodrau yaco mai na lewe rua oqo, sa qai totoka vakaoti kina na vakavakarau nei Viti. Ena vukea vakalevu sara na nodratou sasaga na cauravou me kakua ni lave na rara ena mua ni macawa oqo. E toso tiko na veiqaravi, toso tale tiko ga na vakavakarau, daumaka kece tiko na veika e nanumi me ra vakarautaki kina na noda cauravou kei na timi ni Vodafone Fiji Bati. Na qito ena vakayacori ena Siga Vakarauwai, ena sivi na 8 ena 10 na miniti, ena HFC Bank Stadium mai Laucala. Na veiyasai vuravura, a katakata cake tiko ga na veitalanoa kei na veisavosa vei rau na mata e rau tu tiko oqo ena veidigidigi ena vula ka tu mai me baleta na itutu vakaperesitedi mai Mereke. E kaya o na ivukevuke ni peresitedi o Kamala Harris ni veivakalaboci na itukutuku nei Donald J. Trump mai na Republican ena bose mai Pennsylvania ena siga Moniti, baleta ni veivakalewai kina ka so na itukutuku e cavuta e sega ni dina. Ia, e vakaraitaka tiko o Kamala Harris ni dodonu me na qarauni na mataqali tukutuku eda rogoca tiko oqo ena sasaga ni rawa itutu ena veidigidigi oqo, ka nuitaka kina ni rawa ni ra yalomatua na dau vakarorogo kei ira na dau veidigitaki mai Australia. Kaya tiko Kamala Harris ni nanuma ni na toso vinaka na nona tu ena veidigidigi oqo me imatai ni marama e cabeta na itutu vakaperesitedi mai Mereke. Ia e matai tale ga ni marama yaga loaloa me vaka kina. Sa goleva na itukutuku ni draki. Na kena ituvaki ni draki ena gauna oqo sa yavavala rawa tiko mai Viti e dua na ua ni draki suasua. E dua tale se qai baci kune oqo e salavata kaya tiko mai na uku ni loaloa kei na tauniuca. A vakabibi ena tokalau ni noda veiyatu yanuyanu mai Viti. Ia, ena tau tiko na uca ka na kurukuru na vanua ena so na gauna, veivukiyaki na matanicagi mai na muaira ni noda vanua. E yacova na Siga Lotulevu ni mataka kei na bogi levu edaidai, ena sega ni veisau vakalevu na draki. Draki suasua, tau vagauna na uca, kurukuru na vanua, ka na dei koto na kena ituvaki oqo ena vua Suva kei Nausori, na vualiku kei Tailevu, Serua, Namosi, Naitasiri, na yasana o Ra kei Rakiraki, ena Ceva kei Bua, na tokalau kei Macuata, na yasana o Cakaudrove, me tekivu mai Cikobia me yaco ki na Qele Levu, i Laucala, Taveuni kei Yacata, na yasana o Lomaiviti kei na yasana o Lau. E wili tale ga oqo o Kadavu, e sega ni veisau tale ga na draki eda donumaka vata kece tiko e Viti edaidai, ni se uaua na wasawasa, e rawa ni taubi sara na uca me waluvu na vanua, vakabibi ena noda veibaravi kei na veiuciwai. Ia na dei koto na kena ituvaki edaidai me yacova na siga ni mataka. Faiaki se a malelei ko gagaca pora takoa. Na draki edaidai, na draki ena siga ni mataka, na itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura kei na itukutuku ni qito. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Ena vuqa na gauna na levu ni noda osooso, eda sa sega sara ga ni kila na cava meda vakatalautaka, vakasigalevutaka se vakayakavitaka. Ni kakua ni lomaleqa, sa tiko e dua na vanua e rawa ni vakacegui kemuni. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na veimataqali kakana e tiko kina, me vaka na kari toa, vakaraisi, na lovo, palusami, na vuaka, na kai vakasoso, na dalo, na toa, na kokoda, baigani kei na qamure, na kakana vakavalagi me vaka na steak, qai vakayaloka, tavioka kei na coleslaw, surua, o chutney, qai lako vata na kena pae, na bani kei na madrai. Oya na JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. E rawa sara ga ni o direct message vei iratou, qiri ga ki na 707-393-1156, se o qai gole sara ga lai tomika mai na nomu ota ena 985 Billy Street Suite, oya e Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou lai deliver-taka yani na kemu katalau vakasigalevu se vakayakavi, ya mai Santa Rosa ki Novato. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna, e rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate, kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Dua na veisureti e toka oqo, a veisureti raraba vei keda na vakaitikotiko ena veivanua, oqo e volekata oqo e Santa Rosa, Sacramento, San Francisco, ki na Fiji Runway Resort Gala ena siga Vakarauwai na Okotova na ika26 ni siga, mai na 5 na kaloko ena yakavi ki na 11 ena bogi. Ena Carneros Resort and Spa, ena 4948 Sonoma Highway, Napa. Na icurucuru 145 na dola dua. Sa oka taucoko sara ga, iko curu ga yani, o sauma na nomuni icurucuru, ka taucoko eratou sa na qarava mai. E baleta na ivakayakavi, e tolu na itaba vakayakavi oqo, three course. Vata kei na gunu me salavata kaya, ena vakaraitaki tale ga na veisisivi sulusulu. Ia o keda na lako yani, tiko tale ga na isulusulu eda sureti meda tokara yani na isulusulu ga eda kila ni ganita na soqo eda na tiko kina. Vinaka vakalevu, eratou veitokoni tale ga kina na Tourism Fiji kei na Radio Bula Duavata, qo e Santa Rosa. Sa i koya oqori na itukutuku ena irogo mai na valenisoqo. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Au noqu tiko mai Sigatoka se vakatawa, e. Na ka cakava o qase Lukas dau cakava ya. Lako, lako. O koya tiko na nona van, sega ni dau vakadaberi au. Lako, vakasaqara nomu lako, nomu gaunisala, lako, lewe veisiko. Bogi se siga, katakata na siga se liwa mai na cava, se tau na uca, o iko mo lako tiko ga. Keda qo, tau ga vaqo na uca da sa tutuvi. Na tutuvi qai soli ga qo nomu retirement. Kua rauta mada na tutuvi. Praise the Lord. E? Ia. Cakava na inaki ni Kalou. A tuvalaka mai na Kalou na ka meda cakacaka. Le vakalesuya mai na ka qo. A rauta na bula vakawelewele. Na tamata ga e dau vakawelewele, sega ni dau cakacaka, e? Tukuni ga, dau cakacaka, na liga e sega ni dau cakacaka, ena dravudravua. Na sega bau vei iko e dua na buli madrai. Na panikeke mada e sega ni rawa vei iko. Keitou mai Lau, keitou kila tiko ga na panikeke. Vinaka. Ia, vinaka vakalevu vei kemudou na sasamaki tiko qori mai Wainiqelei, mai Vanuabalavu, ena itikotiko ni talatala, ena itikotiko ni lotu. Ya na cau ni na italatala Lal Mohammed ena siga levu edaidai, da vakavinavinaka vakalevu vua. Ena qai vakuria o koya ena siga ni mataka. Kakua ni dre na itutuvi, na draki mai Viti, e nanumi tiko oqo ni viavia batabata tale tiko ga, rugurugua na draki. Rairai draki vinaka toka ni dre itutuvi. Qai vakananuma toka na tikina ya. Ni sivi toka oqo na 1 ena 25 na miniti ena gauna mai Viti, e ke Santa Rosa, sivi na 6 ena 25 na miniti. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai. Me dua mada na kena ivakalagau. Toso mai, toso ca'e. Macuata. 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 E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka, se drakidrakita beka na itosotoso ni bula, kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA, Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Rakiraki, Naioti kei Levuka, o Gasele, au diva meu butuka. Vinaka vakalevu sara na italanoa ni Vono ni Matari. Mai Rakiraki, Yale, Kadavu, vei iratou na ilawalawa nei Tune, era na mua, na cina drokadroka mai Lautoka. Bula vinaka tamai Manasa Colavina na le Konataci, tamai Manasa na le Konataci, Colavina Riki tamai, qo nona itukutuku. A koya boto i Tavua Levu, na vakasigalevu e tara tu koya. Qo baci dua na itukutuku ni vakasigalevu. Na Roni Doko, qa na sulua vakalolo, wale, wale. Vinaka vakalevu dua na veisureti mai. Ni tukuna tiko mai o koya vakalolo tiko na drau ni kau, na rourou, vata kei na sulua, na kuita vakalolo. E donumaka na sigalevu qo se yakavi. Sa daumaka na bula. Vinaka vakalevu. Mariana Divosa Yaco, vinaka, vinaka vakalevu. Koya nona itukutuku via vakatoka qo. Sere ara vakari me qai vo ai ga vei amaku. O Malakai Balaisanaki, mai Vunicuicui, maka ni guilecavi kina o drou mai na Horo, mai na Tua, Wailevu West, Cakaudrove. Ai ga ko Mariana, mai Nasoni, mai Labasa. Vinaka vakalevu sara Mariana. O Vini Drauvaki, bula vinaka noqu weka. Vakarorogo tiko yani qo e Mount Isa, mai Queensland. Vinaka vakalevu sara. Au nanuma niu a raica e dua na itukutuku. Io, sa lako beka yani. Vinaka vakalevu. Semi Korovulavula, vinaka vakalevu sara. Rawa ni votai e dua na sere vei tamaqu e Davo, se ni mani oti mai na itukutuku qo, tou vosota. Semi, ena nomu itukutuku e tukuna tiko ga mai ni o tamamu e davo tiko. Au sega ni kila e davo tiko i vei, i tuba se i loma, se e davo tiko i valenibula se i vale. Io, sa lako mada ga yani loloma, e vinaka vakalevu. O Laveti, Balai Suva, Laveti, sega ni dau cala ena dua na siga ena noda vatavata. Vakayadra tiko yani e Wagga Wagga, mai New South Wales, Australia. Loloma yani ki Wainiqelei, mai Lomaloma. Na vakalevu, Tagilala sa rogoca ya. Mariana Divosayaco, vinaka na vunau rogorogo re. Io, qori o vunau qori na Alal Mohammed. Stina Tokona, bula vinaka kemuni. Makaresese vinaka tiko yani qori na biau livaliva ni Radio Bula Duavata e Victoria Park Market, Okaladi, Niusiladi, na biau livaliva ni Radio Bula Duavata. Vinaka vakalevu nomuni sema tiko mai ena siga levu edaidai ena noda iwase ni gauna oqo ena noda vatavata. Me dua na kena ivakalaga, au qai tomani tale na noda vatavata me yacova yani na 2 na kaloko. E gadrevi me butuki na koro levu o Solevu mai Bua. Meu bula re, igaiga re, ga rogorogo re viro ga. Na bula re tiko mai na vosai. Dou qai lai taroga na Tui Rara Levu. Ni bula vinaka na wekada, eda sema tiko mai ena siga levu edaidai, vo e 19 na miniti me 2 na kaloko. Vinaka vakalevu, e drakidraki vinaka toka ena koro turaga mai Suva. Era kaya ni vakatuloaloa ena lomalagi, viavia batabata. Ia koya batabata, lai vakatakata, e. Ia, da vakavinavinaka vakalevu ni da rawa ni da veisemati tiko ena vatavata oqo ni Radio Bula Duavata San Francisco. Da na vakarogo ena tabacakacaka ni ovisa e dua na cakacaka eda dau qarava. Sa vaka e solevutaki, e marautaki tu ena noda veidela ni yavu na veidrotaki, ni vosota. Ni sa drotaki mai e dua, sa levu na kena marau. Da rawa ni marau tiko oti a lai caka na vakabogi va. E so na tikina e dodonu me da kila me baleta na cakacaka oqo. Da rogoci Una Mateiwai. E vica na veikorokoro keitou curu kina ni drotaki e dua na gone yalewa, matai tiko mai ni vesu, o turaga ni koro. Dua na koro keitou lakova yawa sara, keitou lai vodo bilibili, lai vodo ose. Keitou sa yaco yani na koro ya, turaga ni kila na gone yalewa oqo. Kaya o koya, io, sa rua oqo na macawa neitou soqovi koya tiko na vamamaca. Okei, vaqara mai dua nomu ose, matai sara ga ni vesu turaga. Na itavi nei turaga ni koro, o koya na matanitu, me kila e vica na matavou e sobu mai va na waqa. Dou kua ni qoroya na make na irairai ni gone yalewa. Mo dou kila e yabaki vica. Kevaka e mai vakaduavatataka o liuliu ni yavusa, na italatala, o qase ni vuli me ra gole na kena lai caka na kena lai bulubulutaki se laki tataunaki vei dua na marama ni Lau sa tiko rawa i ke, qai vasoburi mai dua na gone yalewa ni Lau, sa lai wili o koya, rau sema. Tou qai lai bulubulutaki koya i kea, tiko na lawa e vauca na procure, dou vakaiotaka vata kece. Ia o koya e tiko na yabaki 14 kei na 16 i valeniveivesu. O veitataunaki kedatou kina na vanua. Ke kau mai ke dua na tamata vou, dou taroga mada e kau tu mai vei, matai mada ga sa butakoci tu mai. Dou kaya tu vei ira na luveda na veikoronivuli. Luve, vakabibi vei ira na cauravou na tubu tiko qo ni bukete dole. Na yalewa na iyau ni vanua. Every girl is a heartbeat of her dad. Ke o butakoca mai, nanuma tiko iko na sega ni dua na blessing ni nona vanua ena muri iko. Baleta o sa butakoci mai, dina ni o qai lai bulubulu. Ia sa tau oti mada ga mai na kemu vosa. O kedatou ga tou basuraki kedatou tiko vakataki kedatou. Toso dua na gone, me sala muri koya tiko na vosa ni veivakalougatataki. Ke sa vasobura tu mai ke dua na gone yalewa se rua se tolu, tarogi koya ratou kau mai vei. Na gone ni sucu dua na gone, e sucu na loma ni vuvale. Tiko nona mataqali, tiko nona koro, tiko nona yavusa, tiko nona yasana. E sega ni rawa ni da kaya, a kau tu ga mai tolo ni sala warai. Na ulutaga ni tukutuku eda rogoca ena sigalevu edaidai. Sa toso cake tiko ga na kauwai kei na ririko ni sa vakayagataki tiko na noda vanua e Viti me idewadewa ni kena vakau ka volitaki na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa cavuti tiko oqo mai Nadi ni sa i koya na koro turaga ni vakau waigaga ena noda iwase ni vuravura. Ni da tiko ena waigaga, dua na ibinibini levu a laki vesu mai Tacirua ena yakavi tiko ga enanoa. E laki vesu mai qo ni so na ioloolo, e sivia tiko na 200 na ioloolo. Qo me sa vakarau tu qo me volitaki. Na drau ni kau madu, vata kei na taba ni kau, na taba ni marijuana, keda dau rogoca tiko ga na drau ni kau. Ko sa lako vata yani na drau ni kau na tabana. Sa vesu mai kina i Tacirua e dua na turaga yabaki 57. E nanumi ni vakayagataki tiko na nona vale me vakadewataki mai kina ka volitaki, veisoliyaki mai kina na waigaga ni veivakamatenitaki. Sa tiko ena ligadra na ovisa. Ki na qito, sa yaco mai na tagane ni qito rakavi ka waraki tiko, Viliame Kikau, na yatu marela ni timi ni Canterbury Bulldogs mai Australia, me mai veitomani kei iratou na cauravou eratou na valataka na noda vanua ena siga Vakarauwai qo, na Vodafone Fiji Bati, ena sotasota ni Pacific Bowl Championship ka na vakayacori ena macawa oqo. E sa na yaco tale ga mai ena veivakatavulici ka rau sa tiko rawa kina oqo, e rua na kenadau, me rau veivuke kina o Jarryd Hayne vata kei John Sutton, rau na mai veivuke ena timi ni Viti. Ni da veivosaki tiko ena qito oqo na rakavi, e kaya na dauveivakatavulici ni noda timi, o Kativerata, Wise Kativerata, rau sa tiko tale ga oqo o John Sutton kei Jarryd Hayne me rau veivuke. Ka sa vakabauti ni sa na toroya cake sara na vakavakarau ni timi ni Viti ena dua na kena ivakatagedegede me ratou maroroya kina na rara ni qito e Viti me kakua ni lave ena macawa oqo. Ki na veiyasai vuravura, sa toso cake tiko ga na veisavosa kei na katakata ni vunau ni veidigidigi ka na vakayacori ena vula o Noveba oqo mai Merika ena itutu ni peresitedi. Rau sa solia tiko na iotioti ni nodrau vunau ni veidigidigi na lewe rua e rau na valataka na tikite ni tutu ni peresitedi, o Donald J. Trump mai na Republican, peresitedi sa vakacegu, vata kei na ivukevuke ni peresitedi ena gauna oqo e matataka mai na Democrats, o Kamala Harris. Na draki e vakaraitaki mai ni dua na ua ni draki suasua e koto oqo ena noda vanua, ka yavalata tiko na draki, e uku na kena loaloa, tau vagauna na uca, kurukuru na vanua, ka na rawa ni taubi sara na uca ena so na gauna me vakavuna na kui ni veiuciwai, e luvu tale ga ni veibaravi eso ena noda vanua. Ia, ena dei koto na kena ituvaki oqo, e kurukuru na vanua, tau na uca ena noda vanua, ena veivanua ena Ceva kei Viti Levu, Navua, Suva kei Nausori, ena Vualiku kei Tailevu, Serua, Namosi, Naitasiri, Ba, o Rakiraki, vata kei na Ceva kei Bua, na Tokalau kei Macuata, ena yanuyanu o Taveuni kei Cakaudrove, e nanumi ni na tara na kena veiyanuyanu mai Cikobia, na Qele Levu, mai Laucala kei Yacata, vaka kina ena yanuyanu o Taveuni. Na yasana e rua o Lau vata kei Lomaiviti, ena tarai rau tale ga yani na draki eda donumaka tiko oqo, oka kina o Kadavu kei na veiyanuyanu lalai volekata. Kurukuru na vanua, tau vagauna na uca. Sa i koya oqori na itukutuku ni draki ena noda vanua, na ulutaga ni tukutuku mai na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito, kei na ulutaga ni tukutuku ena noda vanua. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. taucoko. Na Voqa kei Nabukalou ena siga levu edaidai. Sobo, sa da yacova tiko mai na gauna ni veitalatala. Ia, e toso tiko na cakacaka ena siga edaidai, nuitaki ni kalougata na veitosoyaki, na veiqaravi, kemuni na teitei, na itukutuku rogorogo vinaka duadua. E yaco tiko na vakayagataki qele, au a rogoca mai na Nabou Pine Station ni ra marautaka tiko na tau ni uca mai kea ena siga e nanoa vaka kina edaidai. Bula vinaka na tavioka, na kumala kei na itei eso, na kakana draudrau sa na qai sautu sara. Vinaka vakalevu na vakarorogo mai na siga levu edaidai. Semi Korovulavula, au sa qai taura rawa na turaga tamamuni e davo tiko ena idavodavo ni tauvimate, ena nomuni tikotiko ga qori mai Lomawai, mai Wai e Nadroga. Au sa vakanuinui vinaka tiko yani, keirau sa tatau eke, vinaka vakalevu na sema tiko mai, da na sema tale ni mataka, da na sema tiko ga ena noda vatavata ena Radio Bula Duavata qo e San Francisco, ni kauti keda vata mai. Ni sa moce. Levu na vosa e dau rogo mai tuba, era kaya niu timi drukadruka. Au ciqoma galu voli e veigauna, rara ni qito dou waraka meu na qai sauma. Suva nomu Suva au nanuma. Suva nomu Suva e veigauna. Noqu dra yacamu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Sa i kumu na bure basaga kei Tovata. Koro ko Suva e vauci keda vata. Kumani tu ena vuku ni cakacaka. Rara ni qito na yakavu au na valataka. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra yacamu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra yacamu sa curuma. Noqu bula na gauna nomu vakadua. Suva noqu Suva au nanuma. Suva noqu Suva e veigauna. Noqu dra yacamu. O Viti, o Viti, na noda Viti levu, o Viti. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.